Heddi dyn ni'n mynd i creu coron o flodau. Y peth cyntaf i'w wneud yw dewis a dethol casgliad bach o flodau hyfryd o'r ardd neu o'r gwyllt, darnau o iorwg, darnau o ruban a darnau o weiren. Es i at siop flodau a phrynu dau ddarn o weiren tenau. Roedd angen ei weindio at ei gilydd i greu un darn hir. Rhaid wedyn ei fesur o gwmpas y pen. Rwy'n hoffi'r syniad o gaer coron gyda ruban. Rhaid felly creu dau lŵp ar ddiwedd y weiren i ddala'r ruban. Y cam nesaf yw dewis rhai o'ch blodau a'u trefnu mewn bob o tusw bach a'u gosod yn ddel o gwmpas y weiren. Rwy'n defnyddio tâp o'r siop flodau i glymu'r blodau ar y weiren. Mae hyn yn rhan hyfryd iawn o'r broses, felly cymrwch eich amser. Ar ôl trefnu'r blodau yn bert, dwi'n hoff iawn o iorwg, ac mae'n dalau'r blodau i gyd yn hyfryd yn eu lle. Eto, defnyddiwch tâp blodau ar naill pen a'r llall i'w dala gyda'i gilydd. Nawr bod y goron wedi'i gosod, gellir clymu'r ruban o fewn y loops ar y pen. Os oes unrhyw fylchau yn y blodau, gellir ychwanegu ambell i dusw bach i adio'r manylion bach terfynol. Mwynhewch y broses o greu'r coronau blodau hafaidd hyfryd yma i chi a'ch ffrindiau.